croeso i fideo fi stwnshsadwrn arbennig ar efo fi. A olwch beth i nhw? Miriam a Jed o chwarter car. Helo. Da ni'n y car a da ni newydd cyrraedd maes Eisteddfod. Diwrnod 2. Jed, beth ti'n edrych ymlaen i wneud? Lot o pais stwnsh ar y ffordd i gwneud fe ac i fi siwr. Fi wastad yn cael pais stwnsh. Ti'n dod. Anyway, well i ni fynd. Da ni eisiau bod ar amser. Da ni yn cerdded mewn i'r maes, da ni wedi cyffroi. Helo. Miriam, ti'n o joc i ni? Be ti'n galw ci person sy'n gwneud hyd y lledrith? Be? Labracadabrador. Jed, sy'n ti'n? Right. Be nath y caws gweud wrth y hunan wrth edrych yn y drych? Be? Helo mi. Ei da. Go on, Leah. O'n i da. Pan bod chdi methu gwneud i wy chwerthin? Cos ni'n cael gracio fyny. Di silly. Bore da, ti'n iawn? Bore da, fi'n gret, sy'n i ti? Fi'n iawn, diolch. Ti'n edrych ymlaen at sioe stwnshsadwrn cynta y diwrnod? Fi rili yn edrych ymlaen. Wyt. Mae yna gymaint o fwrlwm ar y maes yma. Ma' 'na does? Mae'r fwrgylch yn drydanol. Fi eisiau fynd i aros i ddod ar stwnshwyr ffyddlon ni sy'n ffant mawr o'r sioe. Da ni ar y maes, da ni'n cerdded i lle? I'r sgibor. I'r sgibor? Wain, beth ti'n bita? Beth ti'n neud? Bita ar y job, ia? Fi'n unig brec fi'n cael. Ys gen ti? Sglogs a sgod. Bwyd Steddfod. Bwyd Steddfod. Mae'n lyflu. Mae'r pysgwydyn yma, gyda'r mwyaf i rhywun fel. Mae'n fel morfil. Ffordd chi? Mae gen i waith i wneud. Da ni'n gweithio'n galad yn Steddfod ma. Da ni mewn paball pentra'r Urdd. Mae'r silent disco mynd ymlaen. Guys, beth sy'n mynd ymlaen? Joio. Ti'n clofio beth ni'n neud? Beth sy'n digwydd? Do, mae'n ffantastig. Be ydych chi wedi gael? Ni wedi cael. Ie chi da!